Hakha kan kah sual ahcun Hakha ah vanlawng nih ṭhuat hna lai i mipi nih an tuar tuk lai i cun Hakha va rawk dih selaw khoika dah khua an ngeih ti ṭung lo Laitlang ah timi kha mah khakha question cu si. Cuti siah mipi zawn kan ruah lengmang cun Hakha cu kah lo bang kan um lai. Kum nga tling cang lai tu, kum li tling cang mu a rauh hlan kum nga tling cang lai. Hakha cu kah lo ma kan um lai. Cun tah kah lo cun um peng u sih law ralkap hna zong nih kha kan huam ti lo, raltuk he a kan simh cang ti hna seh law mah kha ka bawhmi cu Kawl ralkap nih Kawl ralhrang nih bawm cum kha si. Ni na kha cun lungdong te lai kan ngol te ko lai. Cu tikah an lungdongh tikah ka duh te poah in ka cawlcang te le ti kha a bawh pengmi si. Cun nan theih bantukin kannih Laimi atu ah ral a tumi cu voluntarily bang tu mi si lahkhah pekmi kan si lo. Ram le miphun dawt ruangah kanmah nih dothlennak kan tuah lo cun aho nih dah do he thlen ti lai kan ram aa thlen kha biapi tiah nunnak thapmi lawng te an si. Mipi lei zong rak ruat ve ti ka duhmi cu kanmah zawn lawng i ruah ding si lo. Kan inn kang lai, kan lo kang lai, kan thi lai, tal lai, ngakchia le nu kha dang chiat mah lawng te kha ruah ding si lo. Tisia kan unau hna ta, kan fale hna ta, ramlak ah cun man um zungzal ko lai. Ramlak ah cun ma mifir bantuk daviah bantuk in kan hrin ciami hna fa hrin khat unau ramlak ah cun ma ti lo le rawl um lengmang lai. Kan i tinhmi cu tuah hau cu tinh lawng tinh i tuah lo cu pa lakah an fih bik hna cu ka rih ṭi lomi dong an si. Minung lakah mu nu cu vum ko seh atu raltu mi tam deuh cu pa kan si nu zong cu vum liangluang ko nan te vawlei cungah aho hmanh nih zumh lomi cu ka rih ṭi lomi an si. Lih chimmi nak in ka rih ṭi lomi kha mi nih an zum lo deuh hna anih cu a chimmi si tuah bal lo timi kha si. E mah he pehtlai cun tahchunhnak pakhat te chim ka nungmi cu si ti cun pakhat pa kha dam lo sizung an ratpi. An ratpi i nang cancer na ngeih dan hi a zeidang si loin na chia ṭha a si. Cu na chia ṭha cu kan tan ahcun na dam kho men. Zeicahtiah cun mah na ngeihmi cancer he a ran tuk caan na pumpaluk a vah dih ahcun kan in damh kho ti lo na thi lai. Cucaah cun na chia ṭha kan in thlaih kan tan tan piak cun na dam kho men an ti. Amah belte cu kanmah nawl si lo nangmah nawl si lai an ti. Khah nangmah kha vun i siter cio hmanh u. Khah ka chia ṭha an tan ahcun nupi ka ṭhi kho ti lo, fa ka ngei kho ti lo, rak ka hal piak hna ti. Tikah a fawi ma ti ahcun a fawi lo ma kha. Chia ṭha thlain pa si chia ṭha ten piak i cun tefa zong ngeih khawh ti lo, nupi zong ṭhit khawh ti lo, vawlei cung ah nun man ngei lo bantuk kha si nih kha. Khi thlaidor bantuk sakhi si ṭung ah ki ngei lo i vei lo bantuk khi si cang. Eh, ah ti si cun ka hngak rih u law zarhkhat hrawng khua ka ruat lai ka sungphiat ve lai cu ti. Zarhkhat hmanh hi a rau ngai i mah chung hmanh tampi na zawtnak he karh lai ti kha si. Kha cu ti sia tah na hngah peng ah cun kan in hngah peng ah cun na zawtnak karh lai kan in damh lo kan in damh lo cun nangmah ca ṭha lo an ti. E a sungphiat ve mi cu ka pum dang a dam i ka chia ṭha tein tan ruang ka pum dang a dam ko cun ka tan ko ngat u timi kha donghnak ah a sungphiat mi cu si. Zei ruangah a chia ṭha nakin a zeidang a kut a ke a cawl khawhmi le a nun rihmi le chungkhat cingla rualchan a hmuh khawhmi hna le vawlei cungah a duhmi ti lawr eimi le nuam tein a vah a veih khawhmi luan le ye kha si. Makha si cu တစ်ခုလူချင်းတစ်ခုဆုရမယ်ti kawl nih. တစ်ခုလူချင်းတစ်ခုဆုရမယ်ti kha Falam an lak cang. Cun Thantlang khangh dih cang. Atu ah ZRA le Tidim biatak tein buai. Minung tampi nih vei ah siseh khi Nepiro an lak tikah Nepiro an cawlcangh tikah Hakha cu kan lak te le ti. Nepiro te hna PDF nan lak Hakha cu lak zong hau lo cu kah zong hau lo cu mah ten let hmio dih ko le cu. Alang ran rang thlai lai e let hmio dih ko lai. Cucaah cun na kan halmi kha ka vun phit lalo lai e. Ti sia Hakha CDF nih Rungtlang hin an la lai maw timi khan question cu si. Tukum chung an lak lai. Zei ruangah mah vialte kha na ceih dih hnuah tukum cu kah si ko seh tiah sungphiat cang hnu kha cu sungphiat chiat kan let ṭhan ahcun sungphiat chiat meeting tuahmi kha zeihmanh santlai ti lo. Tukum ah kah si ko lai. Amah belte cu minung paohpaoh nih manak an ngei dih hna. Tahchunhnak ah phoihphoih kan um ee kan tlangval lio ah kan ngakchiat lio an ti ko lai. Kan tei hnga ding mi pa si bawmh hau lo cu. Bawmh lo ni ṭhaw ko la single kan i ṭhaw lang ti sung sela ni chen ko lang tei sela tei si ko. Mana timi cu ma kha si. E Tei hngami te hna minung panga va bawmh kha te kha cia ngai mi so yama pakhat te hna minung panga liangluang velh cu. Tanga kan kai lio ah unau hna nih pakhat pa khan velh le pakhat pa nih kha pakhat pa kha a sai lomi pa nih bawmh. Yan na bawmh ka ti ah an that lo ma ti unau pa in duh cun na bawmh ko le ta nang hawikom zong nan si lo unau zong nan si lo an i siknak cun na theih rong lo ka ti. Zeidah ka chim duh cun rungtlang kan kah ti khan sawm min an um lai sawm lo min um lai. Mirang phungthluk um mi cu if you are not invited don't go. If they invite you late decline in ti. An in sawm lo cun va kal hlah, an in sawm lawng ah va kal. A hnu tuk an in sawm ahcun va let hna zeicah cun an plan chung naa tel lo ti si. Cucaah cun atu ah Laitlang ah hriamtlai phu 17 leng kan um. Kha chung khan nannih cu rak kan tukpi u timi zong nan um te lai, rak kan tukpi duh hlah u tiah timi kha cu nan um lai lo na te khan sawm lomi cu nan um bak lai. Zeicah atu ah Rungtlang hin rak ṭih ngai. Ah, Rungtlang hin ralkap a ṭhawng deuhmi le ṭha deuhmi le cun a mak deuhmi khi an i chiah hna lai. Ama khan bak um lai a rak si lo ma khan rak si nemmam lo. Rungtlang an chiahmi hna cu ngakchia, nu le mizaw hei ti le hriamhma pumi hi cu ral zong tu kho lo lo timi khan hei chiah hna i a tlawmpal kha vei khan hei chiah hna va si kaw hriam hriam nganpi khi hlatpi a kap khomi miakpi kan ti lai cu khi atu ah khin cun camera in thlak khawh dih video zaih khawh dih si ko cang e an in piah hna ma piah hna lo zaih khawh dih si cang. Cucaah cun kan tuk lai te aa te chia cang ko mi kha atu ah tu hlau ti thlauh khawh zong si ti lo cu thlauh zong ngah ti lo caan zong ti lo tuk lai a te chia cang ko mi kha cu zeidah kan herh timhtuahnak lawng kan herh cang. Ralkap nih an herhmi cu Sitbio ha zeitindah hi ral hi kan tuk lai mipi ṭhih lo ding le khua ṭhih lo ding in kan tuk lai khua va ṭhih zongah tlawm deuh rawk ding in le cun rawk lo deuh ding in ti lawng khan tuk ding aa te chia ko cangah mah te lawng kha ruah ding um cang pakhat. Ma cun a pahnihnak cu tu ah caan chuah dih cang, cathanh chuah dih cang. Kha cathanh chuah dih cang i mino luh duhmi luh duh ti se tu khe thong thongkhat thongkhat nak tlawm deuh tein se thongkhat an tling deh. Mah tikah tu mino van lut thlawm le thongkhat an tling cun ACCC rungtlang cu lak khawh si. Eh Minung paohpaoh nih hin Kawl holh kan i hlan cun tuaito nginawng, Lai holh cun arsa ei ṭi khat pawl. Eh, kan thi ah siseh, kan nun ah kan i hrawm bak lai. Cun kan har ah siseh, kan fawi ah siseh, kan i bawm ṭi lai timi kha cun um bak ve. Hakha CDF ca zongah makha cun duh zong ah dih zong lai ni bawm ko lai ni kha cu. Cun kan tuk lai tik aa te chia ko cang ca khan zeidah a hau ti ahcun kha Laimi vialte Laimi lawng si lo hriamtlam Kawlram hriamtlai vialte kan i saing dih. Eh Falam an lak tikah anmah lawng an lam ahcun anmah lawng nih la lo ni sawm dih hna. Ral tuk huammi paoh ni sawm hna. Khe vom kah in tahchunhnak kan chim ahcun kha vom kan kap lai eh. Mah vom hi cu a hnit a ting man bak si lai he. Na huam ve ma cun huam dih ko lai. A hnit bak kha man kan i ṭhen hna lai ti ahcun eh, ka chim cang bantuk khan atu timhtuahnak kan ngeih lio cun kan kan ral a si yantu ku ṭhim te ne yantu ha yantu be timi kha cu phungthluk rak um nan te kan ral kha zeitluk dah an si kan hnulei bik ṭha bik lian nih a chim cang bantuk khan kan ral cu kan tei lo ding cun tuk lo ṭha bik kan tei ko ding cun tuk bak ding si timi kha a chim cang i kan nolh ṭhan lam kha kan ral he kan tei ding a te chia ko caah tuk ding kha kan sungphiat cang e cu sungphiat cangmi cungah cun zeitindah thazaang kan chuah cio lai tunai ah Mizo pa min ka thei lo ya ram ngeih dan duh cun nan ram hin nan zam ta Mizoram ah rak zam hlah India rak zam hlah Malaysia rak zam hlah tu nan ram va kir dih tu timi ka hman bak mi su ram ngeih le kan duh kan ram le kan siang lo e midang kan rit hna e kan nih kan zam dih ho nih dah tuk lai cucaah cun Khuachung i khuasami hna zong hika zawn hin kan chimmi nan rak ngaih te lai va si kaw. Khuachung i khuasami hna zong kha Hakha an tuk bak cun khoika dah kan zaam ti lai, khoika dah kan kal ti lai, khoika le ti le rawl dah kan lak lai timi kha mah kha cu ruah lo awk ṭha lo. Minung si bantuk ruah hau. Sihmanhsehlaw cu nakin biapi deuhmi cu an tuk cio ahcun ya kan kan fale pei si cu kan unau pei si cu. Hi ral kan tei lo ahcun a ngah lo timi kha saupi in ka chim lo ko la mu. Voikhat biachim i minung ca ngaih har ngai lan te ka vun chim ka peh dil lo ko le hika zawn hin Kawi bawi zong um lai kha zong ca khan kei kha tuzan he bia tampi chim zong kha tim lo cun ca zong ka rel lo kan i tinhmi kha na kan hal ko ca khan mah kha ka van chim thluahmah ko lai e. E Zeitin dah si ti ahcun mah vialte zong kha zeitin dah ka bawmh kan i bawmh ve lai. Hriamnam kan tin lo zong ah hreitlung tamhui nam tong zong rungtlang lak ding si ahcun kan ṭang ṭi cio lai ta timi kha tan hau. Anmah zong nin ṭih tuk ko cu tu ah. Anmah zong nin ṭih tuk ve. Kha an theih dih ko cu. Atu zong ka chim lan rak theih ko la ka chim lan zong a theih cia dih mi si ko cang te. Anmah zong nih kan theih dih mi si ko e. He an kan ṭhuat cang lai an kan ṭhuat taktak ahcun Alang ran ma kan thlai lai silola kan zam la lo lai dah ti khan i tinhmi si ko mah zong nih. Ṭhup paoh cun kawl ve hau cang cu. Minung fa simi an nih cu thih ngam ah rami zong si lo, ram an dawt ruangah rami zong si lo, an duh zongah duh lo zongah khe kan ngakchiat lio i sih ṭan timi khan mah khin si cu. Sih ṭan ah va kal un timi hna cu maw zei nan duh le va thiu nan duh le va nung u timi khan si. A pian lan ma si bu ti zong khan theihmi si. Laitlang kal le kan kir theng ti le lo ti kha cun theihmi si. Zeiruangah ral nih a kulh dihmi hna khi atu South America khin nan hmuh tawn ko lai. Snake Island timi um. Snake Island ah khin rak kan thlah hna selaw kan nung hnga ma? Kan nung lai lo cu. Rul khi vialte khi nang nih khap cawk la. Laitlang ah hriamnam a tlaimi hi tluk an khah dih lo a phu man phu le sarih leng an umnak ah rak thlahmi hna minung cu kan nung lai lo ti khan i theih tuk ve. Zeitik ah dah kan tuk lai ti annih nih bochanmi cu vanlawng kha si minung zong khoika lei hmanh kainak um ti lo ka mino pa te a lin mi pa bia ka hal dam hin nan rak rat khawh ka ti a kan nih cu a tanglei hin ratnak lam um ti lo i a cunglei hin helicopter na kan porh te Pakhu hrawng ah khin thlaruk hrawng tin nan kan pek i kha helicopter cungah kai ung ting kai i khoika dah kan choipi hnga tiang kan kalpi a donghnak ahcun Hakha zong rak phan ko e. Vuikhat ah hin 15 20 te kha an phorh te. Atu ah minung aa deih ti lo. Minung aa deih ti lo e. Minung manpower lu in an bawm kho lai ma cun bawm kho ti lo lo an bochanmi cu vanlawng si cang. Cucaah cun kan tuk lai ding ah te chia zeitik ah dah kan tuk lai ti kha cu ka chim lai lo. Cun kan tuk lai ah te chia ko ca ah khan mipi vialte zong nih tuzan caan ah debate si loin kan i timhmi ning kan hal caah tukum chung hrimhrim ah kan tuk lai e. Zeitik caan ah kan tuk lai ti cu ka thei lo nain Bawi Jesuh nih timi cu ka rat lai cu ahohmanh nih nan thei lo mifir bantuk ka ra lai. Sihmanhsehlaw nan theih ding simi cu theipit hna te hna vun cawrh khin cun ṭhal si cang ti nan theih bantuk khin ka rat lai taktak kha cu science nan zoh le nan theih te ko lai ti bantuk khan nan mitthlam kan i cuanter cio law vanlawng nih a bawmh khawh lonak hna tuknak caan a ṭhat bikmi cu fur caan si timi kha cu ve nan lungchung khan hei ruat cio ko. Minmei a khah dih caan, thing le ram khah dih caan, vanlawng a mawngh zong a tlang aa pah dih caan hnga ding cu nikhua chiat bik lio si. A rau la lai kan tuk lai, kan tuk lai. Cun phaisa kong na kan halmi kha million cu dah chuah cun chuah lo makha an khel lo. Million a chuah zong a chuah lo zong ah tuk ding kha si ko cang caah khan tuk ko lai. Khua rawh lai rawh lai lo kha si lo khan chim cang bantukin mizaw pa nih a pum vialte a dam i a yi ci bikmi a thia thlei ṭha thleidannak te hmanh kha doctor te nih hiti hi kan in tan piak ahcun na dam lai nang ma nawl sin ti a ruah kho bak lo na ten a mah ruang i thihnak sa hin cun ka zeidang a ve him a va ṭhat ko cun rak ka tan piak ko ti bantuk khan rungtlang kan tuk lo ahcun ral um ti a theih hika zawn hin letnat vialte an chiah dih ti kan theih hika zawn hin main power si ti kan theih khi te kan tuk lo cun zeidah santlai kan tuk hrimhrim lai cun kan tuk hrimhrim lai ti lawng si kan tuk ding in bia kan chiah cang caah khan Laimi raltei duhmi vialte nan ngaihchiat nan chawva rak chuah cio thazaang rak chuah cio nan ruahnak zong rak chuah cio timi kha chim ka duh.